To kardom, pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen isi lam klarpi kangtung do, je nelitum aphan je konane chingki chingvai-et aphi sitame, diya chohang nangji, diya chohang nangji pusi la KSA atum ta pu-erlo pusi nelitum kedemand nangji abang ke lalo, kedemandji ke KSA atum aphrangsi Doctor Momin aphan amephi mekei nanglang, lapen ke second abang ke Nobin Chetri atum aphan amilur, amurti mekei nanglang, lapen ke Tuliram Ronghang aphan ta mekei nanglang, lapen ke Bidya Sing Engleng aphan ta non abang ke mephi mekei nangpo amurti. Athema pi pulo pute Tuliram Ronghang ta KSA aphan ke ingtondetlo, nelitum President J I Kathar aphan sitame aman patang krulo, tebur keteng pen ama microphone kithi lahai abang ke nelitum ke aphrang pen ta dojoi. Sitame latum non abang ke KSA atum sitame ilokle pusi nelitum abang sitame lamthe voi nangkoklo. Lapen ke Chipson aphan ta Tuliram Ronghang abang ke ingcheklo. La penang an ahem ari prilap ji pon ta kether kehap dolo, sitame aso tame KSA atum dodunjoi. Lapen Samson Teron aphan ta kangton kangthi sitame lata dojoilo. Lasi aphrangsi abang ke Tuliram aphan mephi mekei det nanglang, alangli murti, lapen ke Momin aphan, lapen Nobin Chetri aphan, lapen Bidya Sing Engleng aphan, latum aphan mekei-etlo, lapen ke Hagrama aphan sitame mekei nanglang. Athema Hagrama ta kenangningje dun abanglo, CM aphansi ingcham pu pu abanglo, lake pagol pu pu abanglo. Sitame hala ta thangta chubi thekthedetlo. Laso pusi KSA atum aphan nelitum kipu abang ke lalo. Nanglitum lahai ching nangtum klem-etlo pute nelitum ta diya nangchohangji aphan pini penap ta kevanglo. Pen ako diya ta chohang-etlo. Kursing ke aso nungve masi chokchedetlo, neli chokchelo detlo pu. Diya chohang-et aphisi ako nelitum a president aphan ke ako murti ako mekei thudet pu abang ke, labang ke isi chokche. Athema nelitum asar J I Kathar ke thang nangchopudunde alam ahutsi ako non abang ke murti kekei thu. Nanglitum hala kursing aphansi kekei pute lake belek alamlo. Sitame kalile, lasi nangtum kevur-ang akam si keklemlo apot. Lasi nelitum sitame ning kangsamse do. Pen laso ateng nangthurdun pak nangne ke. A KASCOM atum tangho komantu tu pen ne a KSA a president secretary tong ham mana din keklem atum anta nangthurdun pak. Laso ateng le nanglitum thurpak pute, aphrang anta thurpak pute, pini Tuliram Ronghang sitame la-an Karbi Anglong aphan corruption klemkledetji pulo, ba klem un-edetji pulo. Sitame nanglitum si songsedet. Lasi KSA atum abang ke, aphrangsi abang ke nanglitum methang methang duty chiklem tha. Anlote nelitum ta manipo. Lasi laso alam isi isi abang ke pangjarver nangnelo, chepangjarver nangnelo. Jongsi nanglitum jongsi laso alam ilokle lang pute ningkan kangthim press meet pilot na. Lasi ke methang mala chitherak memelo, lason son alam ke, lasi pajut nangma pusi nelitum Duarbagori APHLC mate All Karbi Anglong East West Dima Hasao APHLC pen ta laso alam abang ke choningrilo, solangdo Karbi atum an aphan sitame laso alam kepaklipji aphan, ke abangphutin sitame aning hang abang dolo, ba nangcherap nangchetongdun holo. Lason thakthak si non kevangji lang sitame lason son alam abang ington nang pusi nelitum APHLC pen lanak media hoi pen pachinilo. Athema kechok kechokche kelele kelele pute chiphurdam-o pute lake alam abang klang ong ong po. Lasi laso alam abang ke la-an anle rit chek nang pusi nelitum abang ke pachinilo. Jongsi kali le pute chiputhubom lang pute lake chiputhubom na lake. Sitame ilitum chichini nangji, ladak ke ame nangkehoidun, a kerosene, a petrol nangdun ke Tuliram. Tuliram nangchejokdun chok abang ke labang alangli hingnopiklo. Alam et kejut nangji pulo. Kursing pen KSA atum alam, lapen ke inghan aphule pu alam pensi laso alam abang ke nangkeklang. Arong nangkevang. Sitame ladak abang ke alamthe nangpathe-o abang ke Tuliram press meet kedo ajoinelo. Alangli la press meet ingni pen KSA atum aphan alangli aning epathe pen alang chechakdun phluk, nangchesongdunji pu alangli laso abang ke chakchedet nangji pulo. Lasi kechokche ke political atum abangsi non ali nangke-en do. Lahenlo nelitum KSA aphan puji abang ke, lasi nanglitum sitame jongsi KSA ansose keklem ponji nanglitum non kecharli ove mi atum aphan kemesen je tovar kethan ponji pute la ilon son son alam abang ke nanglitum ta tengne ingbumoi pen alam ta la-an paklip nang pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong East West pen sitame pachini daklo pini an abang ke. Kardom.